Europe gamsunga dinga gam nomtah le hattah, jail a kon jamdoh miho kiman kit a gotna kipeh kit louna gam, Germany gam interesting fact neocha ana sei kit dingu ahi. Avelin sopi u le naote ho jouse nabonchauvin video thah ve kit dingin kahin lemsoh kei kit uvin ahi. Channel subscribe nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh kit diuvin kahin tem masa kit e. Germany hi officially a Federal Republic of Germany tin akihen ahi. Germany capital city hi Berlin ahin. Hiche Berlin khopi hi khopi minche mama jeng khat chu ahi. Chubana Berlin khopi hi Germany a dinga khopi lenpen ahin. Alet dan hi Paris khopi sanga ale jat ko a lenjo ahi. Tourist hon jong ahavilnau khopi khat ahi kit in ahi. Germany a um Museum Island kiti hi tulai khantouna ho mangcha a museum jat chom chom nga kigomkhom a kisem Museum Island khat ahi. Hichea kimu Berlin Wall hi 1961 a kon 1989 chan kum 28 sung Germany a Berlin khopi lailunga ana um banglai minche tah khat ahi. Berlin TV Tower hi radio ahilouleh television broadcasting station thupi tah khat ahin, Berlin khopi a um ahi. Holocaust Memorial kiti Berlin khopi a Jews mi athi ho hetjingna dinga kisem lhanmol iti diu ham khat ahin, vetnom umtah le minche mama jeng khat ahi. Hicheho titahlou, vetnom umtah le vethoi tahtah thil tampi aum nalai in ahi. Germany hi gam ko toh akigamgit in ahinlah, hiche akigamgitpi gam ho toh hin gamgi chungchang thu a imacha kiboina aneipouvin ahi. Akigamgitpi gam ho hi thahat tah ahijeh uva akichat u ahipon, alang alanga kichamdel a achenkhom diu adeijoh u ahi. Germany gam letdan hi 348,560 square kilometer in alenjou in, agam population hi 84 million vel ahi. Germany hi vannoiya mihem tamna pen gam ho lah a asom le khat channa ahin, population density a sim dinga per square kilometer a mihem 240 aum jouvin ahi. Europe gamsunga dinga mihem tamna pen ho lah a ani channa ahi. Agam mi atamjo Christian hou jui ahiuvin, hou dangdang Muslim, Hindu, Buddhist ti ho jong aumin ahi. Germany a hin pao jat chom chom 25 chunglam atho uvin ahi. Hijongle akihatho pen agam official language hi German pao ahin, 95% vel in hiche pao hi amangun ahi. Hiche German pao hi vannoi mun chom chom a jong akimang sausau in ahi. Agam a hin English pao ahilouleh French pao jong akitho in hijongle English pao hi chutitah in atho pouvin ahi. Agam currency hi Euro ahin, Euro khat hi eiho sum 87 rupees vel toh akibangin ahi. Germany a hin vannoiya amasapen dingin 1609 kum in printed newspaper publish ahin bol un ahi. 1663 kum in magazine masapen jong Germany a ahin podoh kit un ahi. Germany miho hin lekha sim ti ho hi alunglut un, eihon vang phat suhmangna dinga phone kive ji ahin, amaho hin phat suhmangna dingin lekha asim jiuvin ahi. Hijeh hin Germany miho hi aching thei lheh un ahi. Machine lentah tah le engine jat jat semna lama jong Germany te hi aminche un, technology lama updated tah gam khat ahi. Amaho hin thil khat boldoh le tohdoh ding agot uleh hahsatna ijat um jongle alolhin tokah un akile hei pouvin ahi. Hiche tobanga hi apottho jeh u hin asangpen dinmun tuh hih jongleu, vannoiya gam khangtou ho lah a ajao theinau hi agunchu nau ho jeh ahi. Agam miho aniseh a ahao cheh cheh uva akhantou jing jeh un, agam a hin government in dan jat chom chom asem be jing un ahi. Ahinlah hiche dan ho hi agam miho dinga just a normal rule ngen bou ahi. Amaho dinga hahsatna umlou tobang tina ahi. Hijongle gamdang miho dinga chu adan ho chu lungdon um tahtah ahijin ahi. Agam leiset sanga amipi ho hi akhangtou jouvin ahi. Tichu agam in le lou nei le gou hicheho jouse asem sang uva amihem ho joh hi kisem hoi jo u ti ding dan ahi. Agam sung u dan ho hi jana neitah pumin ajui kim dildil un ahi. Khantouna lamin ahano jing u toh kilhonin Germany a hin January 2002 a konin numei kijoh hi legal ti chu government in aphal ahitan, sun le jan thu umlouvin hiche prostitute business hi achepi jing un ahi. Hiche business hin lhahsuh ti aneipon ahi. Hiche hin avetsah chu ahile mihemte hin setna lam joh hi angaisang mama e ti mu thei ahi. Eiho gama cha ihadon bang uvin, Pakistan gama kolchutui ahadon bang tah u khun, Germany a jong hin Pilsner kiti hiche beer ho hi ahadon lheh un ahi. Hiche beer hi Germany gama hin eihon tui idon bang u hin adon jing un ahi. Ahinlah public lah a biri chep vang kiphal lou beh ahi. Ju hi public a kiphal jeng ahin, hijeh hin mi jousen tui banga agel jing u ahi. Germany a hin November lha kichai kon lama konin October ni ijat ham khat chan hi ni 16 apat ni 19 kikah sung ho hi Oktoberfest tin festival khat amang jiuvin ahi. Hiche a hi ju chimsetna adon jiu ahin, vannoiya mihem tampi jong hiche festival mang dingin ache jiuvin ahi. Hiche festival hi eimiho thanopna tah khat jong vang hiding ahi. Hiche festival a hin ju 8 to 9 million liter val adon jou jiuvin ahi. Hijeh hin agam mi tam hih jongle vannoiya beer consume hat gam ho lah a ali channa in apang jouvin ahi. Germany a hi kum 16 a kona ju inop nop a don thei ahin, phalna kipe ahitai. Ahinlah agam mi atamjo in kum 12, 13 lah a konin ju ahin don pat jiu ahitai. Hitobang dan hoilou tahtah aum vangin, dan hoi tahtah jong aum kit in ahi. Agam a school le college 90% ho hi education free ahin, sum le pai, tuition fee ahilouleh admission fee ti ho peh ngailou a lekha sim jing thei ahi. Gamdang mi hijongle hiche dan hi mi jouse a dinga kibang ahin, gamdang mi in jong free a lekha asim thei ding tina ahi. Germany a hi jail ho a security hoitah a umlou hideh lou ahi. Ahinlah jail a kon jamdoh hi agam government in aphal ahi. Hitobang ho hi punishment ape ji pouvin ahi. Hiche chu mihem khat in chamlhat adeina jeh a thilsoh ahi tin akoi un ahi. Germany gam lamlen 70% ho a hi gari hattah a tolnom ho a dinga jong atol thei diuva kiphalpeh ahi. Gamdang banga speed limit kikoi lou ahi. Ahin kichih thei dinga khoh khat chu ahile, gari thao beisah lou ding ti hi ahi. Itiham khat a lamkah lah a na gari thao abei a nakimatdoh a ahile, jail chan nalut thei ahi. Chuta gari speed limit akikoi lou vangin, gari accident asoh mun pon ahi. Ajeh chu agam mi ho hi gari tol them ngen ahin, vannoiya gari tol them tamna gam ahi tin jong akihen ahi. Vannoiya supercar brand minche mama jeng, Mercedes, Audi, BMW, chukeu hilou a, vannoiya best selling car brand Volkswagen kiti ho jouse jong hi Germany a kon ngen ahi. Germany a hin taxi ho jong atamjo Mercedes car ho amang un ahi. World War II lai a chun Germany a hin Coca-Cola hi ana khah uvin, don ding jong kiphal lou, pohlut ding jong kiphal lou ahi. Ajeh chu Coca-Cola hi USA te a ahi. Hijongle agam mi ho hi soft drink ngaisang mama ahi jeh un Coca-Cola khel dingin Fanta hi Germany gam a kon ahin pudoh un ahi. Football hi Germany a dinga popular game khat ahin, agam national game jong football ahi. Germany gam football team hi hoitah le hattah ahina ban uva, gunchu tah ahiuvin, kintah a lunglha jeng hilou, jolel ding hijongle achaina chan gei a pontho tah a pang ngap chang ngen ahi. Vannoiya mi jousen mi phalou pen tia ahet u Hitler jong hi Germany mi ahi. Video hoi isah uva le like, share ana bol utin. That's all for today videos and see you on the next video. Nabonchauvin umnom un lang mangpha.